kan ti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Mamati ako ti Diyos Ama manakabalin amin, anamarso ti langit kan daga, mamati ak mat kan Isu Kristo abugbugtong anak na kanapo tayo, timaw ti aram ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria may Berhen, nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato, nilansay ti krus, nataykat na itanem, imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imuli sa dilangit, kasi tutugaw tumakanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapunto sa dyan, may mangukong, karali si Bibiyag kandag dinatay, mamatyak mat Espiritu Santo, patyak mat ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinano dag Santos, ti panakapakawan dag di basbasol, kat adantumat panagungar ti bagi, kan biyak ngag nanayon. Amami nga, sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi ti patinayon. Pakawanem nagiti basol mi akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan naman nugot ti suliso gisalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming babae, na yung gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming babae, na yung gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken iti oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kasti punganay kastamet itaken ti agmanayan ni awan tinggan. Ito muna kalit na naragsak sa misteryo, isuti pa na kay pagdaar na Arkanghel Gabriel, kan Berhen Santa Maria. Amami nga da ka sa dilang madaydaya kumatinagan mo, dumten kumati pagariam, matumpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Pakawanem nagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan naman nugot ti suliso gisalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken iti oras ti ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan man Jesus. Santa Maria ina ti Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol, itaken iti oras ti ipapatay. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikaten ng gasatan kargiti aming nga babae,
naingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita ken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati naingasatan karagiti amin nga babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita ken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati naingasatan karagiti amin nga babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita ken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati naingasatan karagiti amin nga babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita ken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati naingasatan karagiti amin nga babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita ken iti oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Kas iti punganay kastamat ita ken ti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan mo iti basbasol mi. Ispalan na kanti apoy sa impyerno. Ituro mo amin nakararuhat sa dilangit. Nang nangrunan makasapol unay ti kaasim. Iti may kadwa kadigitid, 5 naragsak a misteryo. Isuti pa ng sarong karne Berhen Santa Maria, kan kasinsenya Santa Elizabeth. Ang aming adat sa dilangit, madaydayaw kumaitinagan mo. Dumtang kumadita pagarian, matungpal kumaitinaken mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam taldaw ito'y ti kanami ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol ni akasmet pamakawan ni kadagiti nakabasol kada kami dinakamet baybayan nga manugot ti sulisog sala ka nakamkat ti dakes. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati naingasatan kadagiti babae, naingasatan bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat na naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat na naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat na naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat na naingasatan kadagiti babae, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikat na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ang nagbasol, itakan ton oras, ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa dakyan ka. Sikat na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ang nagbasol, itakan ton oras, ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa dakyan ka. Sikat na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ang nagbasol, itakan ton oras, ti papatay ni. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa dakyan ka. Sikat na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met tibunga ti tiyan mo na Jesus. Gloria, Santa Maria nga ti Diyos, kakasi na kami, ang nagbasol, itakan ton oras, ti papatay ni. Maria ti Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Kas idi po nga kas matitag na nayong awan, tinggana. O Jesus po, pakanaw ka basbaso mo, ispala na kanakatapoy infierno. Ituro mo amin nakararos sa dilangit, nang namlunan ng kasapol unay ti kaasin. Ito may katlo, karigit tinaragsak ang misteryo, isuti pa na kay pasngay ti maladaka, na po sa Kristo. Ang aming at sa dilangit, madaydayak kumatinagan mo, dumuteng kumatipagaryam, matumpal kumatinakan mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakam ti aldaw dito'y ti kanen ni ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol niya kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamit baybayan naman nugot ti sulisog, isalakan nakamket iti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi magbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan ka iti aming nga babae, ng gasatan na ti bunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi kami ang managbasol. Ita kami ti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya,
napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amang na babae, na yung gasatan na tibuga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita ken ti oras ti ipapatay ni. Ave Maria, napndo ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amang na babae, na yung gasatan na tibuga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Ita ken ti oras ti ipapatay ni. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo. Glor kasti punganay kastamet ita ken ti agnanayon ngawan tinggana. O Jesus ko pakawanan ni basbasol mi. Espada kang ti apoy sa impyerno. Ituro ang aming karawat sa dilangit ng nangulong natin kasapol unay ti kaasi. Iti may kapat kargit ti limam naragsak a misteryo, isuti pa nakaidato na pa sa Kristo sa di templo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumay tinagan mo. Dumteng kumadi ta pagariyam, matungpal kumay tinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam tardaw ito iti kanan iti patinayong aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas mat pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakami. Dinakamat baybayan o manugot ti sulisok. Salaka na kang tidakes. Ave Maria, natlo ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan ka dagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mi. Ave Maria, natlo ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikato na ingasatan kadagiti babae na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo nga Jesus. Sa Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ang nagbasol. Ita kanton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti addaken ka.
Sikatan ng gasatan kadagiti babae ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria, o Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami, ama nagbasol, itakin ton oras, ti papatay mo. Gloria ti Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Kas idi po nganay, kas matitag na nayon nga awan, tinggana. O Jesus ko, pakawalan na gitibas-basol mi, ispalan makamti apoy sa impyerno. Ituro mo Kalaan ang ang kararuan sa dilangit, nang naman na di makasapol na iti kaasi. Iti maudi kadag iti lima ang naragsak a misteryo, isuti pa nagpukaw, pakan pa nakabirok, kan ubing a Hesus Kristo sa di templo. Amami nga dat sa dilangit madaydayo, kumatinakan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, tito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ditoy ti kanan ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol niya kasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kadakami. Di nakamet baybayan no manubot ti sulisod di salakan nakamket iti dake. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, napo Diyos tadaken ka, sikati ng gasatan kadagiti aming nga babae, ng gasatan na tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken iti oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, kan Espiritu Santo, Kas iti punganay kas tamet itaken ti agnanayon nga wan tinggana. Salve,
Reina, Salve Reina, ina inagagaasi, biag sakit kan inanamani, salve sikat kararagan ni, dakam nila pagtalaw nga anak ni Eva, agpapakasikan ken ka, asuna sa inek, kanagsasanit ito dagat pagbuluan. Alak mo makatalag ni, italyaw mo kadakam nagdamatam manang asi, katintunwal pasday dito yung pagtalaw, ipakitam ko kadakam ni Jesus, adungay at tiyan mo. Umanang asi, umanakem, unasamit at Berhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa Ngay na ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitiin karkari ni Yesu Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Umararag tayo, O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ang panagbunga, tibugbog to nga anak mo. Inggungudan na kami karigibungunay, tagnanay na panakaisalaman. Ibawagan ni ken kaapo ngay ti panagpanpanunot mi kadagitoy ana santuanan ni Sterno ni Apo Berhen Santa Maria. Ipaay mo at tulangin kat magun-un-uni dagiti inkarkarida gapumat lain kan Kristo nga apo mi. Amen. Ti pambendasyon ti ngato tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Naimbag magsapa kada tayo amin. Kaduaen tayo ti IYM Cluster 1 nga isu ti mangidaulo ti misa tayo itang agsapa. Intay pa'y kadkaduaen dagiti mangipaay ti misa pagyaman na. Ti panagkasangay ni Analisa Rivera itangal daw, ni Ken ni Aisel Al. Kastamed dagiti kararwa ngay karkararagan, isu ti kararwa ni Florencio Kodjamat ken Leonora Kodjamat. Tumakder tayo. Intayamin sa baten ti Apo, wen intayamin sa rabwen ti Apo, wen intayamin dayawen ti Apo tayo. Sut salakan tayo. Bingken na taengan, hintay ngad ikantam, panang sarabu ken Jesus, nga ariti kapya. Idir itay nga ikantam, tikinatan uknam, Hosana, Hosana. Ubing ken nataengan, intay ngad ikanta, panang sarabu ken Jesus, nga ariti kapya. Idir itay nga ikanta, tikinatan ukna, Hosana, Hosana. Intayamin sa baten ti Apo, intayamin sa rabwen ti Apo, wen intayamin dayawen ti Apo tayo. Tay sut salam
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet kentang. Kakabsat ti panagtudyo, iti pagayatan ti Diyos, iso ti kangrunaan nga armas tayo, no agtungtungpal tayo iti pagayatan ken bilbilin na. Iso ti gasat nga hantay masupapakan, gasat nga hantay mas baalan, nga mangted kada tayo. Iti napudpud no nga panagbiag tayo akas Kristiyano, agtalag tayo, iti grasya, iti pagayatan ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dayto na santon ang misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, yan kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasi akin Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panaknakenda, ibunan nagdaka, itanug daka pagrukbaban daka daydaya wendata agyaman kamken ka gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo miya Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy ararawmi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti
tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen, ti panangipakdaar tay anghel, ti dinatulawan a birhen, inawat na tinagloryaan nga anak mo. Napno itiranyag ti Espiritu Santo, ket nagbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaay mo kadi, tatuladen mi, ninaenggasatan a birhen, iti napakumbaba, ken ti panagtudyo na iti pagayatam, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaamo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Dios mo iti pagalasinan. Mabalin nga gapo iti pagilasinan iti yoyeng ti lubong dagiti natay wenno jay ngatos sa dilangit. Insungbat ni Ahaz. Saan ngagkid daw iti pagalisinan? Saan ko asuruten ti Apo? Dumngeg ka ita, sika akapututan ni Ari David. Di ka ayamapnek amang ibus iti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Diyos? Ngarod, ti Apo a mismo ti mangtedken ka ti pagilasinan. Adda balasang aberhen a masikog, aganak to iti lalaki, kat panaganan nanto iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastrekan yu ti Ari ti Gloria, isu ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin ngagnaed ken kuana. Binangon na itirabaw dagiti adalem adanum, ket ti lansad ti taaw, impasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kari as sumangat iti bantay ti Apo? Siya sino ti mapalubusan as sumrek iti nasantuan at templo na? Tinadalus ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ngagserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo ket awaten to ti Diyos amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Diyos. Isuda ti agparang iti imatang ti Diyos ni Jacob. Kada kami silawam kad panpanunot mi, ikatemet duatwami, sisasagana kamadumnge, intayangin ikanta, Alleluia, Alleluia, intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitam kada kami, tipudno adalan, di kayat mo suruten mi, ket di nakamabaybayan,
Hintay amin ikanta. Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may paaiken ka, buap. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa a balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sikati na idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay mon to ti may sa lalaki, ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysa ak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo, insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing kat maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugan no pay baket unayan. Innem abulanen ti sikugna. Taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramidan. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria. Maaramid kumakanya kes insaom ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Oras na niya mapaspasamak. Good morning. Datayo. Idi hampay nga uso ti cellphone kada social media kada amin-amin. Adda ugali tayo. Kaslatay mula ni Gabriel. Datay nga Pilipino. Ti uso tatan, anya di ugali tayo nga dayjay, no dayawom di tao, kasla adda kaya mo. Kala ko ni apaya, besi, apaya friend nga puminpintas ka, kabukbuteng no inya ti sumaruno iti dayjay nga dayaw. Wala kasi kumaday. Kabukbuteng no niya, anyak kaya mo, kuna na kumadayay. Api adda kaya mo, kuna ka, api tumartaraki kamot no kanam ka kabuubot ang DJ sumaruno nga saludsud api nagpintas ta bagmo no kunana ka kabutingan. Thank you no kunam ka agpautang ka nga rudan kadla sakit ti Ilocano dayjay. Tatamukan niya tayo ka no dayhan na kunana nga rudan ka han na kang in message ti unos ti mano nga bulan. Tuno kang ka, "Hi Mare, kumusta?" Nusong batam data na alakan. Nusong batam data na iabotkan. Utang data nga. Kasi nga kasla uso ko madayay. Uri mo ni Gabriel. Amo ti kunan nati first greeting na imo na nga kablao na kinni kinni Maria. Iti Greek kunada karitos ke karetomene. One word laeng no Greek kami nga pag tediponom daya hanak ka expert ti Greek idi agbasa kap ti Greek ka ayan na ganan nalainga nga agbasa napartaka nga agbasa di laeng no agi translate kadagi ko nagrigat
So kaya kagudwati klase may bimagsak. Nagiging kaskula ami kagapot agbasa kam ti Greek kapinpintor di seminaryo impagkapagkat na di Greek alphabet ijayan ti diding nakita di jay padi idikaten na si murot nagiging pininpinturan na yung ngempadi day jay. Kay kareto mine kunana day jay. Anya ti kunana hail highly favored one. Kunana daytoy nainggasatan daytoy kunana ti Gabriel kanyana ni. Sika tinaidumduma ti pategna highly favored one. Sika tinainggasatan kunana kuma. Iso jay karkararagan tayo ti Abi Maria. Sika tinainggasatan inayon tayo kadagiti amin a babae. Kaya karito mine kunana iti Greek dayay highly favored one. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Pinampanunot ni Maria dayay. Nga imbaga ti anghel. Kapag nga imbaga na nga sakti na inggasatan kadagiti amin nga babae, kaslang mo lati kung kunak kanyayo nga, no dinayo mo, ay mari nagpintas ta buok mo. Anya ti sumarunong, naya ti saludsod. Highly favored one, sika ti na inggasatan kadagiti amin. Anya ti pampanunutan ni Maria, umutang nga tada ito nga anghel. Kasla taga Salcedo nga no dinayo mo kadda kasaruno na. Anya ti kasaruno na ay nagdagsen. Nariribok ni Maria. Ay imbaga na nga sikat na inggasatan kadagiti amin. Pinampanunot ni Maria, anya ti kunana, highly favored one. Anya ti insaruno di anghel, dadyayan di consequence di jay dayaw. Amoy ti dayaw, di panagdayaw. No kumano narabrabaw nga sao ka, parato ko na tayo, amoy di parato nga sao. Parato, di tayo pasablugam. Highly favored one, kunana. Kasi ka tiniinggasatan. Anya ti sumaruno, pinampanunot ni Maria, nariribok, anya ti kunana, agsikog, dayagaya man. Nagdagsen di consequence, di panangibaga na nga, highly favored, nainggasatan kadagiti amin a babae. So ano day tay, mang tidakti recollection, wano talk, wano anya, day tay retreat, wano ka, alaen da jay curriculum vitae kung kunana kita dip-ed ko makadakwa ka apanda alaen di biag mo sadaka padpadayawan nga umunad jay sa akan tumula kakaasi nga agtartarabita ija di da ka dengdenggen nagrecollection ti Tagudin National High School di Kalman ka inintroduce nak ti asawa ti kaanak ka nagpamayat daya ka balbalatungan dak mga umuna sa adak to kakaasi nga agsasao da jay highly favored one kunana kanya ti consequence na agsikog kanto. Wow, nagdagsen. Kumaysa balasang ubing balasitang, balasitang, agsikog kanto. Dayjay. Amuyo dayjay, Luke chapter 1, kadagiti makagura kini Apo Santa Maria, dagiti mangisursuro nga haan nga osto ti panagrespeto kini Apo Santa Maria, haanda pulos asagiden ti Luke chapter 1. Haanda maiturad nga sagiden. Taapaya agulbud dan binasa dadta Biblian samo ibaga nga hangos osto ni Maria martilyon nyo ta ladawan na samo ko na kadadtoy Luke chapter 1 kagurgura handa pulos nga sagiden dato ya mo no nangalaan dakin ni Apo Jesus nga awan ti imay ditoy lubong ni Apo Jesus nga awan nang yanak ya kamuan na nabtuog siguro din na pandanang uong libag data ni Apo Jesus handa nga sagsagiden datoy naglawag da itoy naggapwan na kay karito mine, sikat na inggasatan. Anya ti sumaruno na agsikog kanto. Ipas ngay mo to dadto yan. Nagsaludsod mo't ani Maria, kas ano ang mapasamak kat may saak a birhen. Haanda manan, kagura naman natin baga ng birhen. Pagulbudam garod ni Maria, kadadto'y Biblia tayo. Hantay mo mabaling nga ilibak. Kas ano nga mapasamak ka, may saak a birhen, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Dayayan. Iso nga dagiti makagura kini Apo Santa Maria, dagiti hanga mamati ti panagsikog ni Apo Santa Maria, they don't believe in the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Anya ti kapintasan nga pampanunutan tayo dito kakabsat, anya dagiti mabalin tayo nga pagadalan. Kung ana dayay, ulit-ulitan tayo, walang imposible. Imposible ti imatang ti tao anya dayjay agsikog ti maysa a birhen nadalos nga babae ubing kaya na nga kaya na nga agsikog ta Dios nga Holy Spirit nga rod
No mamati ka at ibilag ti Espiritu Santo. Sa balin sa mga isa Espiritu ti pampanunutin niya. Espiritu sa mo titubay to. Amo yung ti Espiritu ti titubay to ka mangiruruman. Ang nakangariingan. Biyag mo ka awan turturungan na. Agas asok tamatam. Niya ti Espiritu nga nadakos. Siya mo may no mo makontrol agad. Dadailan na ka. Niya Espiritu. Sa linungan na kanto. Isong kada kita'y makagura kini Apo Santa Maria, da kita'y mangisursuro nga ngos-osto ni Apo Santa Maria, handa mamati ti Espiritu, sinalinungan na nga rod. Awan imposible. Maikadwa, the perpetual virginity ni Mary, yag na nayon nga kinabirhen na, haan nga nadadaal, pinasanto na, kunana. Iti matang ti tao, ada kayo nga, ada background na ti medical field, haan nga mabalin, aganak ka. Ano nga rod nga maprotektaran ta kinabirhen mo, kanya tayo ngam sabali nga rod, ta Diyos iso na. Iso nga dagiti banbanag itibiyag tayo nga haantay kabailan nga panunutan, kasla narigat nga aramiden, if we pray, no palubusan tayo ti Diyos nga magtrabaho kada tayo, kaya na tayo abalbaliwan, ta Diyos nga rod iso na saan nga tao. Imposible kanya tayo, ngam kabailan ti Diyos. Haantay mabaling nga panunutin nga agsikog ti maysa nga birhen. Ngam isuna ka chikan la kanya na batit la dayjay. Ngam amuyon niya ti mensahe na daytoy nga napasamakin ni Maria. Wen dayjay kanayon tay nga ulitin dayjay pinagwen ni Maria idi imbaganan nga inawat nan maaramid ko makanyak akas insaom nalawaganen ti lubong. Kaslamag king kaano, di, hay mari nagpintas ka, nala mo, si kapila kasasayaatan ka dagiti amin nga kukumarek, dakas. Intuno ko na ay thank you amare, di jayon ti kabubutang ito ko na lahang nga roden ane, kapag bayad ko lak kuryente. Intuno nagbuwan ka, naglawag yarupanan. Inton naawat na nagsip nga tarupa mo, di makitan, di maagtext, na i-block ka pa yan. Naglawagan, di pa nagwan ni Maria, naglawagan, mangrugin, simreken ti panakaisalakan dito lubong. That is Jesus. Dayta ti kagurgura, dayta ti isurso, ay haan nga pulos nga sagidan, nga isuro dagitay makagura kin ni Apo Santa Maria. But they cannot deny the fact, nga dadta ni may Apo Maria, nga iso ti di pa nagwon na di pa nakausar ti bagina iso ti pan nakaisalakan ti lubong kay so daytoy kanayon tay nga ulitin submission to the will of the Father. Uri ko mano marigrigatan tayo narukop dati katatao tayo managbasol tayo ngam napinpintas lata pasanton na tayo no sumurot tayo iti pagayatan na kadagiti kayat tayo anya mo dagiti iyararungaeng tayo iti biag tayo. Anya mo dagitay tartarigagayan tayo iti biag tayo nga iti mata tayo iti nagbasit nga utek tayo ka imposible. No Dios ti agtrabaho awan ti imposible. Amin ken kuana kunak nga ruden ka dagiti nay narigat tayo a panunutan na laklakaan ti Dios nga aramiden. Anya dagitay kasla tartarigagayan tayo nga kasla para kanya tayo ki imposible. No ti Diyos ti agtrabaho nalakalaeng nga aramida. Diyos nga min isuna. Na ulitan tayo nga ibagbaga. Datay nga min ti mangmangted ti limit ti grasya ni Apo Diyos. Apaya no dadawatan tayo ka bakahan na kaya. Baka haang ko kaya. Minarigat nga aramidan dayjay ti limit tayo. Ngam isuna haan. Imagine ni Maria ubing balasitang pinagbalin na nga iso ti nagdalanan ti nangisalakan sino naglakam datayon datoy tayon agragragsak tayon so nagmayat mat pagyamanan tayo ani Maria ti panagwon na nohaan nga nagwon ni Apo Santa Maria anya nga ti pan nakaisalakan nga tanjak ammon hantay ma-imagine I can imagine the world nga awan ni Apo Jesus na awan ti Kristiyano. Kas ano nga tatilubong tayo no hanga nakastrek ni Apo Jesus anya nga tanga kagulo. Naggulo pa yun kaadda pa yun nya tulakon no awanen. Imagine niyo tilubong tayo nga awang kinnilaw
Awan ati pudpudno na, no? Awan ti kinapudno nga ibiyag tayo nga sursurutin tayo nga baga, imbaga ni Kristo na po, ni kay Hesus Kristo kanya tayo, anya nga tatilubong tayo. So ang kapintasan kakabsat, numan pa'y marigrigatan, agtungpal iti pagayatan ti Diyos, numan pa'y kaslahan ti kabailan nga panunutin, no ti Diyos ti agtrabaho, nalaka na laeng nga aramiden. Batit tayo laeng, anya kumakasla kumatapok tayo laeng itilubong nga mang panunot ti kayat ni Apo Diyos. Adayo nga dakdakkel, adayo nga nabilbilag ti kayat na kadatayo. Iso na pinpintas latta ti agtungpal na may mayat latta ti sumurot. Agyaman tayo kini Apo Santa Maria, taga Pukenkuana, na isalakan ti lubong. Nagmayat nga rodje ko na nga, kekareto mini, Hail, highly favored one, sikati na inggasatan kadagiti amin kunana. Intuloy tayo mat amin ababai. Imagine ta, ubing nga balasitang pagnaan ti anak ti Diyos, insagana na. Tinakamay mayat kina po Santa Maria, kalpasan nga na isagana na imay ni Apo Jesusen, nagungar, adupay lateng nga mamati, umay na tay payla sursurutin, agparparang paylaeng. Kita tani Guadalupe, na Jay Fatima, Jay Lourdes, han na tayo lang binaybayan ni Apo Santa Maria, gapo idi na nausarin di baginan, sursurutin na tayo paylaeng, no, makalipat tayo, agparang paylaeng, umay na ipalagip. Ngayon ti kunanakin ni ijay kana, ijay kasar, tungpalin nyo ti ibagana. Kanaan nyo ibagbagan ni Apo Santa Maria, tungpalin nyo ti ibagana. Tumakder tayo para iti kararag asapasap, kumararag tayo, ket intay idawdawatan tigimong tayo, ket entero alubong. Tababaan tinaimpapusuan nga asi ti Diyos, mawayawayaan kumati sa ngalubungan, manipod ti amin akita ti kinadakes. Si papakumbaba tayo nga rod ako mamang iti Diyos, ket kuna tayo, Diyos nga amami, patgam dagiti as-asog mi. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo, papadi, ken ti kadagupan dagiti agseserbi ti simbaan, tapno agtalinaed kuma iti anepda amang yadal iti tattao ti baro awagas ti kinasimbaan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti opisyales iti gobyerno tayo, lokal man wenno nasyonal, tapno babaen iti napudno a panagserbida, maagasan iti nakaro a sakit amang parparigat kadagiti tattao. Ti panagibulsa kadagiti pondo, panagagom iti turay, panagririkyar kenda dumapay. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kaparokyaan tayo nga addaan iti nakaro a pakakumikuman, dagiti napapanglaw, awanan pagsapulan, ken masaksakit, tapno babaen iti Diyos agubwayan iti amin nga imbag, ken bendisyon, maipaay kuma iti kasapulan da iti inaldaw, ket makapagbiagda nga adayo iti panakaswitik, panakairurumen, ken panakapaspasuli. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti familya iti sangalubungan, masursura da kuma asalimetmetan iti sakramento ti kasar, ket agbalin dagiti tunggal na gannak a responsable, ken dagiti anak a natulnog, ket mapagtalinaed kumalatta ti respeto ken ayat iti uneg ti pagtaingan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti minminatay tayo, tapno babaen iti namnama nga inpatuldo ti Diyos, sumaklang da kuman iti sidong tinamarswa, ket makainanada kuman nga adaan kapya. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada.
Kumararag tayo. Diyos nga amami, patgam dagiti asasog mi. O amas itatalik kami adinggam dagitoy dawdawat mi. Iso nga indatag mi iti sakaanam. Paraburan ken bendisyonam dagitoy akiddaw mi. Ket agserbida kuma dagitoy parati pa kaidaydayawan tinasantuan unay anagan mo. Dawatin mi dayto inagan ni Kristo nga apo mi. Waten kadua po, dagitoy sagot ti tao, nagurapay makitangin, ayat tininaunda. Manibot ti bantay, bye-bye karayan kentanon, tinagbanungan mita, dagitoy di bunga di anos regnaken rigan apagyaman miken kaken hangem kasken ayan awaten kadua mo dagitoy sagot ti tao nagurapay makitangin ayat dilinaunda kadagitoy nga iman nga ita sinulukan mangiyawat kadagiti daton anak anayan isuda Betlaeng di pakayawatan, di kapiarak sakit, ayatan na Diyosan. Alemkan o amo, dagitoy sagot ti tao, nagurapay makitangin, ayat tilinanda. Kadagitoy kaima kapagliyawatan di kapiarag sakin ayatan na ayusan isudan to kuma Betlaeng di magisakan kadagiti aminan wagas ni ayan awatem kadua mo dagitoy sagot ti tao nagurapay makitangin ayan tininanda ni Diyos sa buhay Tuy datun mi ketawate bida Sapay kumatamay kari Amay datun Tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaay-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Kitaem kad apo daytoy na idomduma a sakripisyo tapno ti pannakiranod mi iti daytoy a misteryo ti Eucharistia. Pudno kuma a maawat mi ti parabor anamnamaen mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo.
Pudno na ama ikari katurumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista in waragawag na nga asidag tiyainan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam. Ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles. Ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pan nakaidaydayaw mo. Ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ni Apo, Santo ni Diyos dagiti amin na arso. Ilangit kan kaganap no iti pakaidaydayawa. Hosana iti kangat madaydayaw ti umay iti naganti apo. Hosana iti kangat, Hosana iti kangat wa. Hosana, Hosana iti kangat. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mingarot tay paaymo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ket iti daytoy Kalis uminom kami, iparang-arangi, di papatay mo, Apo, aking gaiti, yay mo. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami
ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo. Ta ipaay mo met nakaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadua kamto kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, ket dualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, dem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti itagko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, unti may salaeng asaom, mapaimbagton, to'y kararwa. Dito'y puso to'y biyak ko. Tigil ko.
mararag tayo. Apo sa lakniban nakam, sa laknibam kad dagiti pinakan mo iti nailangitan a parabor mo, tapno dagiti nakiranod a siraragsak kadagiti sakramento, malakaman dati pudno a kapya, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti anak tayo, ti Integral Youth Ministry, ti panangidaulo dati dito na Santon Amisa, into ni bigat ti masapa, idauluan dagiti kamang ti taga Sisa Santa Maria de Guadalupe. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.